Tripura hastini kabang kuk Tripura sarokno saimano sikla selabo naithok tei binislai kesrang kuk hapangla asogi samung matangke busuk kahamke samung tangno abale sawimanya phiaba opposition no tongto tuino Tripura sarokni dal bidal jengjal rongno berai khiri khlai naikuknai ni bising sabo nei जों tumungna sana thangkhangke boni bumung abotei kebuya emle poldangshu Upte haikeno haino hai sangrung sala Longtharai Valley Dhalai Tripura Manu RD block by khobjak ni bising Chiching Cherra village council ni kami amchoyo berei naikha haino hai emle poldangshu Bothangi nugikha aro tongui tangi ti chanai Tripura sarok lama lamni bagai balaino jengjal bufang kong satei mahim layo tei nungjangnai tei rokbo haino wakhi toki punki mukhra bikhi yongsa kuksa bikhi no se kwa hanai khurei manung laibani koktba nainedi Tripuri khorangni mangpli nongni para tata samasya toy phele lama phele nongni para ne bung tang sumine roja para koi family rok tong nong para go tong na ko 10 bar nini bung khai bung biji rani